Aku enggo nusur mulahi ia i bas kuasa bangsa Mesir nari, janah Kutaruhken dingen mehumur. Taneh si genduari ingani bangsa Kanaan, Heti, Amori, Peris, Jebusi. Ya, enda me kata Dibata. Janah tema persidangenta pe sendah, tema sasaran pelayanan gerejanta, berkarya dan berguna untuk orang lain. Berkarya dan berguna untuk orang lain. Kuakap minter sidat sada kebenaran enda. Maka banci kita berkarya dan berguna bagi orang lain, harus sipastiken kita lanai berorientasi erguna-guna dirinta saja. Sebab la banci dilakukan dua tujuan pada waktu yang sama. La banci i bas sada paksa idalanken ka ateta sura-suranta, sibahagiaken dirinta, tapi pada saat yang sama sibahagiaken ka ateta kalak si deban. La mungkin. Ini pilihan. Harus nge sitadingken lebe dirinta, keakuanta, sikosongkan dirinta nina kitab Pilipi, bagi Yesus mengosongkan dirina, lanai ipakena biak kinidibatanna, biak kemanusianna ngenca pakena. Buktina sanga ia i bas kayu persilang, lit kalak ngataken, "Adi kam kin Anak Dibata, nusurken," nina. Mala ia nusur paksa si eri. Engkai maka la ia nusur? Sekali nari, la pakena biak kinidibatanna. Sebab adi pakena, mesunah kal man bana nusur i bas persilang nari, lalu kemudian kai nina ndai, tekir cupingmu e, nina banci katakenna bage man si ngatakenca ndai. Tapi itu tidak dia lakukan, engkai? Gelah kita ndatken keselamaten. Ia mengosongkan dirinya gelah kalak selamat. Berkarya dan berguna bagi orang lain pe bage syaratna. La banci lang, lanai sibelinken kita sebagai pertua, diaken, pendeta, gelah banci mejuah-juah, nyaman, malem ate perpulungen e kerina siban. Lanai siranaken dirinta, gelah ngeranaken kai si penting si mehuli man kalak si deban. Tentu enda la gampang ari. Gua kin bandu e pendeta, enggo kap bagi lilin kita nina ka bas pusuhndu genduari me. Gara lalap terangina kalak ai, dungna ia keri, mate nindu. Lilin bage kin, tapi kita lo bage. Yesus, amin gia ia mate, me la ngadi bas kematen nari. Ia kemudian ipekeke, bahkan ia iangkat ku surga, dimuliakan oleh Tuhan kemudian. Aku i bas pengertian si bagenda ka aku mengerti. Kepeken ketika kita berkarya dan berguna bagi orang lain, labo kita keri sebab i je me Tuhan kemudian cukupken kerina kai si niperluken kita. E maka penungkunenna, apai engkakndu jagon kita ncukupi kerina keperlunta ngasangken Dibata cukupkenca? Atau penungkunen si deban, si lebih menantang. Apai yang kam lebih yakin? Pemere Dibata si ncukupken kebutuhenta ntah Dibata si erpemere? Kubalik-balikken saja kai. Apai kam lebih yakin? Dibata si erpemere ntah pemere Dibata? Pemere Dibata, we. Ya, labo dalih. Perban bingung denga kam nang atahndu jawabna me. Adi ninta pemere Dibata, patutlah labo kita pang nadingken kerina si meherga doni enda i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka banci sanga hari Minggu e pe ku gereja ia, ku juma ia. Padahal pertua e misalna. Lebih yakin ia. Kai gia ningen adi la kin kari suan jongah lo kari banci e nina. Padahal la kabo terganggu nuan jong ban gereja 2 jam mege, misalna. Kita serayan enda, pertua diaken pandita enda, justru saat kita mpekena-kena perpulungen masyarakat, i je me Tuhan pekena-kena kita nake. Bage me si idah kita i bas Yesus. I bas konsep pemikiren si bage me kita erlajar ku bas sikap Dibata man bangsa Israel i bas ogenta enda. Lihatlah, kuidah kiniseranna, kubegi penderkuhna, kueteh kerina kiniseranna. Enda sikap Dibata si luar biasa kal kita serayan Tuhan atau GBKP secara umum. Apakah kita ngidah kiniseran masyarakat di sekitar kita? Apakah sibegi penderkuh perpulungenta ras masyarakatta erkiteken ekonomi, erkiteken penyakit sosial, erkiteken keterbelakangan pendidikan dan sebagainya? Apakah sieteh kerina kiniseran e? Sekali nari, kalak si ngukurken dirina ngasa ndigan peloya ngasup ngukurken kalak. E maka la ate tamamang, labo kita ngasup ngukuri, ngidah, megi ras meteh perbeben doni enda selama kita masih berpikir tentang diri kita. Si lebih menarik sikap Dibata si idah i bas jenda, la ngadi ia i bas ngidah, megi ras meteh penderitaan e, tapi pe ipulahina. Ada aksi yang mengikuti keprihatinanna. Ipulahina. E maka bangsa Israel dengan tulah yang ke-10, kemudian Firaun mengizinkan bangsa Israel ndarat i bas Mesir nari, ipulahina seh ngepar Laut Merah. Me bage? Ngadikah ngasa je? Lang, itaruhkenna seh ku Kanaan. Berngi banna tiang api, ciger banna tiang awan. Kerina imbangna italukenna, nakan minemen icukupkenna. Lihatlah betapa sempurna dan tuntas cara kerja Tuhan i bas nampati kalak. Sidang klasis enda mabai kita rukur bagi cara kerja Tuhan enda. Lanai bias wacana-wacana saja nake. Program si ban kita, sebab bulan siwah enda kita erban program. Uga kita banci, gerejanta banci, runggunta banci, klasista banci erguna man kalak si deban. Bicara isungkun kapndu masyarakat Dairi enda di luar GBKP, lit nge kapndu nanamna man bandu kehadiran gereja GBKP i kutandu enda ningen? Menurutndu, kitalah gia lebe jawabsa. Guang kari kapndu jawabna. Sebab adi kita sungkun, uelah, masih mejile sikataken. Adi kalak isungkun, barangkali masih tanda tanya, ya. Ya. Sukat-sukatna program enda sekalenda harus menjangkau apa yang dibutuhkan oleh masyarakat sekitar kita. Tema enda. Gegehta hanya memereken dirinta man Tuhan. Tuhan si erbahanca ngasup kita ngidah penderitaan e, megi kiniseran penderkuh masyarakat e, sieteh kiniseranna. Tuhan ka mereken kengasupen man banta mulahisa. Seh maka perpulungenta nggeluh ku bas kegeluhen si lebih baik. Mungkin slide, oh ya. Enda. Ujungna saja nindu. Kualitas. Naruhken memberdayaken masyarakatna ku bas kualitas kegeluhen si lebih baik. Jadi, kualitas kegeluhen si lebih baik ningen e, kira-kira aku bagenda ukurenna nake. Ujung tahun 2025 pagi, teridah. Adi reh ulina masyarakat e kerina, berarti program gerejanta akan lebih baik. Tapi adi bage-bage denga kang pagi, Salah sada yang punya andil kesalahan masyarakatnya tetap seperti itu adalah gereja. Maka la banci lang, kita harus mbue rukur, uga erbahanca gerejanta tuhu-tuhu ernanem man kalak si deban. Di tengah-tengah masyarakat si genduari, peranan gereja memang sangat dibutuhkan. Paling tidak melawan kerina penyakit sosial di tengah-tengah masyarakatta. Secara prinsip, gereja yang adalah gereja, selama gereja ini masih punya suara kenabian misalnya. Gerejanta lanai bo gereja, adi sinik saja kita kerina terhadap ketidakadilan, ketidakbenaran, ketidakbaikan yang ada di sekitar kita. Nah, i jenda saja banci siukur. Gerejanta, runggunta, apakah masih gereja atau tidak ya? Adi selama si la mehuli melala terpelihara i je misalnya. Jadi enda tantangen man banta kerina. Ini bukan slogan. Berkarya dan berguna bagi orang lain bukanlah sebuah slogan, tapi sebuah aksi nyata si banci igejapken kalak si deban. Bas gerejanta enda si jadi eksekutor kerna kerina si ikonsepken Moderamen adalah runggun. Maka runggun nge si bertindak lebih banyak. Aku pernah isungkun Mamrenta i Jakarta. Gua kin maka melala kal judi, narkoba i Kabanjahe, Tanah Karo ah, Pendeta? La nge kai pe ban kena, nina. Ban kena nina, mis nina ukurku, berarti ia la ka akapna ia GBKP, tiku mis. Ya, kami enggo melala kal ban kami. Dat dung beritana kami demo, bahkan aku secara pribadi sebagai Kabid Diakonia, kegeluhenku pe terancam. Perban aku selalu melawan judi, narkoba, dan seterusna i Tanah Karo. Tapi gegeh kalak e lebih galang ngasangken gegehta. Bage, maka langa bo idah hasilna. Lang kena min cuba, me lebe-lebe rumah kena kin rumah Jokowi, ningku ka man kalak ah. Dahi kena min tisik, kataken bana. Pesikap si kuta kami ah, Pak, ningen saja ning. Buktina LMD, bage nina teman-teman si Jakarta, hanya dengan naruhken rimo saja, bo jadi me bage. Saja buen kalak berteori tanpa punya aksi, e ka pe persoalanna. Periode enda la banci lang kita harus bergerak. Lanai bias ngerana. Harus bertindak untuk setiap pergumulan di tengah-tengah masyarakat. La kutah gua nge gundari situasi. Jadi aku nai vikaris i Kuta Bangun, kami dianggap kaum intelektual, dalam arti yang mampu menyelesaikan masalah-masalah masyarakat. Maka nai lit lalap runggu kuta, kami nge idilo narasumber, gua akapndu siban gelah banci lau ah seh ku kuta? Gua akapndu siban, Pendeta, gelah sentabi? Ma ingetndu nai Kuta Bangun lo lisang. Uga maka ulanai lit kalak ah ndai je, sebab gutul kerina Mamre kami banna naka. Kita ditanyain, sebab kita dianggap kalak si ngasup menyelesaikan masalah di tengah masyarakat. Genduari kuidah, lit nge musrembang lo istilahnya ya. Ula kari erban pertoton pe lanai idilo kita. Adi kutandu, Pendeta, dilona denga kam? Ue. Nah, ini contoh kan. Jangan-jangan erkiteken kita tidak punya peran apa-apa, la lit kai pe si idah bas kita nari, lanai kita dilibatkan. Maknana berguna dan berkarya bagi orang lain enda. Berkarya dan berguna. La banci lang kita harus muat bagin. Jangan tunggu diinstruksi. Ula meganjang ukurndu. Dilona nge maka kam reh. Yesus pe, adi timaina ndai tobat kita lebe maka ia reh, lo ia surung reh ku doni enda. Ia nge berinisiatif untuk membuat kita jadi baik. Ini sikap kita. Dibata pe labo timaina, idahna nina lo kap, ia kap e si lebih berinisiatif e. Kita pe harus bage. Maka sekali erban program kita, sipastikenlah programta la copy paste nake. Aku mun mau kuidah erban program e, uga kin ndai program bage lalap. GBKP di tahun 50 siban gereja ntena menggo di lalap programna. Misalna. Lang, harus up to date. Artina kai kin gundari masalah tengah masyarakat, e lah sijawab. Kari i bas pesan Moderamen ipegedang kami soal si enda. Si pasti pesan Tuhan man banta arah kitab Keluaran enda, kita harus ngusi Dibata. Bukan hanya megi ngidah ras meteh penderitaan masyarakat, tapi ada aksi yang mengikuti seh tuntas kerina si dahiken dahin di tengah-tengah masyarakat. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ieteh kami sura-suraNdu man kami, janah itandai kami diri kami si langa bo bagi sura-suraNdu e sedekah enda. Patutlah labo kal kami dihargai doni enda pe. Patutlah kami pe labo ate kami malem jadi.